Ni Idol Joan Agustin, kanigito nga Gondaway, apo. Ito report ni Idol Joan. Kalsada kano apo nga kumamang iti Baro Amol. Okay. Itilawag City apo manarimaan iti construction na. Itali ka na ito, iti damag lokal ni Idol Joan Agustin. Iti adado pa nga detalye. Idol Joan, kasano da ito, iti plaster na kadigito nga Gondaway. Iti pailaeng nga biyang ti tawag na ito yan. Iti biyang iti pailaeng mall. Iti nadakamat ang syudad, Tilawag, mga idol. Hindi man naman, tinitali ka dito manipod kini Idol Joan Agustin. Idol Joan, anat latest update na. Pala problema na, please come in. Kinumpirmaran ng Department of Public Works and Highways First District Engineering Office anang rugin ti construction na ti kalsada ako mamang iti Baro Amol kinagdiretso iti Rodolfo G. Fariñas Bypass Road. Sigun kini Engineer Glenn Miguel nang rugi ti proyekto iti bulan ti Marso ken manamnama amay lepasa daytoy amin itata atawen. Daytoy alternate nga kalsada ditoy ayan ti SM. So ongoing na po daytoy kay nai-award di ayan ti nangabang ka contractor idi somewhere March. So may sa daytoy nga project apo nga na-requestan di ditoy COMELEC for exemption. So no naka-request ti exemption ken na-approvean di request me. So within the ban period mabalin nga agubra ken agsingit daytoy nga contractor. So, the scope of work is di masemento, dito'y Manipod, Gilbert Bridge, Lingana dito'y Fariñas Bypass Road. At the same time, ma-strengthen dito'y protection works along dito'y igid na dito'y nga kalsada ako. Di riverside kan dito'y nagpibangit lang nga side. So, kano ba nga nag-start di construction? Mga March, second week of March. Target date nga malpas, sir? Ang kung unay nga should get pero within this year, malpas. So, balin madlaan nga posible, sir, nga malesen ti traffic at adanton ti alternate nga route, sir? So far, isungurod nga na-construct na ito nga kalsada tapno kan nga to decongest traffic namin na-obserbaran tayo natapon dito Sanguti Robinson. So during rush hour nag-traffic. So nagkaroon ti proposal nga ma-construct makaaramid ti alternatibo ng kalsada dito'y likodan along dito'y dike dito'y nga portion DJ nga kalsada. Manumatlaan ti pondo na, sir? 30 million. Ano nga manayunan nga ta dito yun, sir? Depende to no anang tumandigi jay pero for sure masemento amin kan makonstruct DJ bali 8 meters wide kalsada. Kabayatan na day ti mununan ang commitment ti Dakilamol kadagiti naglabas at tumulong ti panakakalsada itiligod a paset nga minulawag ti DPWH at ito'y ti kitaenda. Iti agdamakit pondo pay laing Manipod iti Congressional Office ti mosusar kadagitoy Gondaway. Kadway ti 99.5 FM Lawag, Idol Joan Agustin, Tatak, Rep.